Selamat datang di channel Hobi Planka Toys. Wih, ada keranjang hitam teman-teman. Kita ambil yuk. Masih kosong teman-teman. Wih, apaan teman-teman? Ada dua ini. Kita ambil yuk. Wow, ternyata ada mobil monster teman-teman. Keren sekali nih mobil monsternya. Kita kumpulkan di sini. Kita ambil yang ini yuk. Wow, ternyata ada traktor teman-teman. Keren sekali nih traktornya. Kita kumpulkan lagi di sini. Wih, apaan teman-teman? Kita ambil yuk. Wow, ternyata ada mobil balap teman-teman. Keren sekali mobil balapnya. Kita kumpulkan lagi di sini. Wih, ada lagi nih teman-teman, warna hijau. Kita ambil yuk. Wow, ternyata ada eskavator teman-teman. Keren sekali nih eskavatornya. Kita kumpulkan lagi di sini ya teman-teman. Kita cari lagi. Wih, apaan ini teman-teman? Warna kuning. Kita ambil yuk. Wow, ternyata ada Slender teman-teman. Keren sekali nih Slendernya. Kita kumpulkan di sini. Kita cari lagi. Wih, apaan ini teman-teman? Kita ambil yuk. Wow, ternyata ada helikopter polisi teman-teman. Keren sekali nih helikopter polisinya. Kita kumpulkan di sini yuk. Kita cari lagi. Wih, apaan tuh teman-teman? Kita ambil yuk. Wow, ternyata ada forklift teman-teman. Keren sekali nih forkliftnya. Kita kumpulkan di sini. Kita cari lagi yuk. Wih, apaan tuh teman-teman? Ada warna hitam. Kita ambil yuk. Wow, ternyata ada helikopter tempur teman-teman. Keren sekali nih helikopter tempurnya. Kita kumpulkan di sini yuk. Kita cari lagi. Wih, apaan teman-teman? Kita ambil yuk. Wow, ternyata ada pesawat Boeing 737 teman-teman. Keren sekali nih pesawat Boeingnya. Kita kumpulkan di sini. Kita cari lagi. Warna merah teman-teman. Kita ambil yuk. Wow, ternyata ada truk pemadam teman-teman. Keren sekali ini truk pemadamnya. Kita kumpulkan lagi di sini. Kita cari lagi. Wih, apaan ini teman-teman? Kita ambil yuk. Wow, ternyata ada mobil ambulan teman-teman. Keren sekali ini mobil ambulannya. Kita kumpulkan di sini. Kita cari lagi. Wih, apaan ini teman-teman? Kita ambil yuk. Wow, ternyata ada pesawat Airbus A330 teman-teman. Keren sekali nih pesawat Airbusnya. Kita kumpulkan lagi di sini. Kita cari lagi. Wih, apaan ini teman-teman? Kita ambil yuk. Wow, ternyata ada bulldozer teman-teman. Keren sekali ini bulldozernya. Kita kumpulkan lagi di sini. Wih, apalagi nih teman-teman?
Kita ambil yuk. Wow, ternyata ada lokomotif kereta teman-teman. Keren sekali lokomotif keretanya. Kita kumpulkan lagi di sini. Kita cari lagi yuk. Wih, apaan ini teman-teman? Kita ambil yuk. Wow, ternyata ada pesawat Airbus A380 teman-teman. Keren sekali ini pesawat Airbusnya. Kita kumpulkan lagi di sini. Kita cari lagi yuk. Wih, apaan tuh teman-teman? Kita ambil yuk. Wow, ternyata ada truk molen. Keren sekali nih truk molennya. Kita kumpulkan teman-teman. Sini. Kita cari lagi. Wih, apaan tuh teman-teman? Kita ambil yuk. Wow, ternyata ada truk tambang teman-teman. Keren sekali nih truk tambangnya. Kita kumpulkan lagi di sini. Kita cari lagi. Wih, apaan tuh teman-teman? Kita ambil yuk. Wow, ternyata ada bus tingkat teman-teman. Keren sekali nih bus tingkatnya. Kita kumpulkan di sini. Wih, apaan tuh teman-teman? Ada warna kuning. Kita ambil yuk. Wow, ternyata ada bus telolet teman-teman. Keren sekali bus teloletnya. Kita kumpulkan di sini. Kita cari lagi. Wih, apaan ini teman-teman? Kita ambil yuk. Wow, ternyata ada mobil polisi teman-teman. Keren sekali mobil polisinya. Kita kumpulkan di sini. Kita cari lagi. Ih, apaan ini teman-teman? Kita ambil yuk. Wow, ternyata ada jet tempur teman-teman. Keren sekali ini jet tempurnya. Kita kumpulkan di sini. Kita cari lagi yuk. Ih, apaan ini teman-teman? Kita ambil yuk. Wow, ternyata ada bus sekolah teman-teman. Keren sekali ini bus sekolahnya. Kita kumpulkan di sini. Oke teman-teman, sekian dulu mencari mainannya. Jangan lupa dukung terus channel ini dengan cara like, komen, dan subscribe. Terima kasih.